الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца аб дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамазул дарсаздасан 14-абилеб хӀикамалде щун, гьеб щибин абунани, ал-кавну, кавнуйла, ай Аллагьас бижанщинаб жо, махлукъат жинде абулеб, куллугьу, гьеб кинабго, зулматун, жиб буго бецӀлъи, ай гьеб кавну гьеб жиб букӀичӀеб бакӀалдасан батараб жо. Аллагьас жиб батизабиялдалъун кун фаякун абун. Ва иннама анарагьу, ай Аллагьасила гьеб жиб батизабурабго, зугьурул хӀакъ фигьи, ай Аллагьасул бати гьелъулъ загьирлъиялдалъун. Кавну, гьаб кинабниги махлукъат жиб букӀи бецӀаб, амма гьеб батийилан абунани жиб букӀи Аллагьас жиб батизабиялдалъун. Фаман раал кавна, щив чи вугониги жинда гьеб махлукъат бихьун, кавну жинда абулеб гьеб бихьун, ва лам яшгьадгьу фигьи, амма Аллагь жинда гьелъулъ вихьичӀого, ай Аллагь гьелде жаниве лъугьи абураб магӀна кколаро гьеб хӀулул махлукъаталде жаниве Халикъ лъугьи, бегьуларев жо бу, мустахӀилияб биччаларев жо бу, амма Аллагь гьелъулъ вихьиялъул магӀна ккола Аллагьасул гӀазамат, къудрат, Аллагьасул хӀикмат гьеб махлукъаталъулъ щив чи вугониги бихьичӀого, ав гӀиндагьу, яги гьелда аскӀоб, ав къаблагьу, яги гьеб батизегӀан Аллагьас, ав багӀдагьу, батун хадубги гьеб бихьичӀого щив чи вугунани, факъад агӀвазагьу фатагьу вужудул анвар, гьев чи вугила жиндасан, Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел цинги тажалияби жиндие гьечӀев чи вугилев. Жив лъугьулила жив хӀажатавлъун гьел нуразде, анваразде, ва хӀужибат гӀангьу шумусул магӀариф, ва гьединанго Аллагь лъаялъул бакъалги жиндасан нахъ чӀварав чи вуго гьев, бисухӀубил асар, гьаб махлукъаталъул асараздалъун, доб бакъул кунчӀи, нур нахъ чӀвалев киниги, гьелда цебе накӀкӀ бачӀараб заманалъ. ШархӀалда жаниб Шурнубияс хъвалеб ккола, нилъеца гьеб жеги гӀатӀид гьабун бицигун цадахъ, ай аннал кавна, гьаб дуниялила махлукъат, бинназари ила затигьи, гьелъул жиндир зат батиялде балагьун, куллугьу зулматун, гьеб бугила бецӀлъи, ай гӀадамун махӀдун, гьеб бугила жиб букӀичӀеб жо. ХӀакъикъаталда Аллагь гуревщинаб жо жиб букӀичӀеб жо, Аллагьас жиб батизабураб буго, лианнагьу ла вужуда лагьу бизатигьи, гьелъие жибго жиндаго чӀун бати гьечӀила. Материалистаз абула, материя первичная абун, гьеб ккола хатӀа, хӀакъикъаталда дуниял батизабурав Халикъ БетӀергьану жиб букӀичӀеб бакӀалдасан. Цинги вужуд гьеб бати кӀиго куцалъ бу. Цо бу хӀакъикъияб, цо буго гъайру хӀакъикъияб. ХӀакъикъияб ккола ай жиб жиндаго чӀараб, Аллагьасул вужуд вати гьеб ккола хӀакъикъияб, жив лъицаго ватизавурав гьечӀо Халикъ БетӀергьан. Амма нилъер ратин абунани гьеб ккола хӀакъикъияб гуреб, нилъ руго ратизарурал. Мисалалъе босани, эмен нилъ ратиялъе сабаблъун гьавуниги, кинабниги гьаб махлукъат цадахъ батиялъе Аллагь ккула жинца гьеб батизабуравлъун. وإنما أناره أي أوجده, гьеб батизабурабго ظهور الحق تعالى فيه, Аллагь гӀазза ва жалла гьелъулъ загьирлъи, أي ظهور إيجاد والتعريف, гьеб жинца батизабиялдалъун жив загьирлъи, амма жив гьелъулъе лъугьун гуро вугеб. Нилъеда лъазе ккола хӀулул, иттихӀад абулеб жо гӀакъидаялда жаниб, гьеб букӀи хӀакъикъаталда нахъчӀвараб жо. Гьелде игӀтикъад лъулев чиги бусурбанчи вукӀуларевлъи. ХӀулул, иттихӀад щибин абунани, гьеб ккула Халикъ махлукъаталъулъе лъугьи абураб магӀна. Амма цо-цо вализабаз, шайихзабаз абураб рагӀи фана бачӀараб махалъ, гьеб ккула жодода Аллагьасул гӀазамат, кӀудулъи гьелъулъ бихьиялдалъун абураб, амма Аллагь жинда жаниве лъугьанин абураб магӀна гьеб кколаро. Гьеб цо. КӀиабилебги, إذا جاز الاحتمال, ихӀтимал бегьидал, цинги سقط الاستدلال, далил бачи тӀаса кколинги абула. ИхӀтимал ккула гъов чи фаналъулъе лъугьараб заманаялъ, гъосие Аллагьас биччан тараб жо бугила, ай гъосул рагӀи хӀужжаялъе жиб хӀалтӀизабулареб, доб шаргӀияб куцалъ наркоз кьурав чиясул рагӀи шаргӀалъ къабул гьабулареб киниги, ай букӀине кколеб операция чиясе гьабулаго, чиясе наркоз кьедал, гьеб наркозалда гьес абураб рагӀи къабул гьабуларо. Гъодинанго гьанибехун фаналъарав чияс абураб рагӀиги къабул гьабуларила, гъов вугила жиндир гӀакълуялдаса, ай арав чи, фаналъулъе лъугьарав чи. لا ظهور حلول وتكييف, гьеб гурила бугеб, ай кайф кин абураб, хӀулул жаниве лъугьи абураб, гьеб магӀна гьеб кколарила цо-цояз ГӀиса гӀалайгьиссалам лъугьанин абулеб махлукъаталде жаниве, гьеб биччаларо. Гьединанго цо-цояз Аллагь гӀаршалда чӀанин абураб гьеб биччаларо, ще, гӀарш батизегӀан кивха вукӀарав Аллагь, эхетунищ вукӀарав? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, Халикъ махлукъаталде лъугьуларо, гьелъие бищун лъикӀаб ккола ليس كمثله شيء, Аллагьасда релълъараб щибго жо гьечӀин абураб аяталъ кинабго жаниб бачулеб букӀи, بمعنى أنه تجلى عليه بذاته, Аллагь гьеб дуниялалде загьирлъана жиндир тажаллиялдалъун. Гьел тажаллияби чанго батӀа-батӀиял рукӀула, тажаллиятул афгӀал абун Аллагьасул тажалли, ай пишаби, Аллагьасул къудрат, цо жоялъул загьирлъи, тажаллияту сифат абун букӀула, Аллагьасул рахӀму, хӀелму, махлукъаталъул загьирлъи, батӀа-батӀиял тажаллияби, гьел нурал загьирлъи букӀула. ХӀакъикъаталда гьеб мурад ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс абураб хӀикамалдаса мурад: الكون كله ظلمة, кавну кинабго бецӀлъи бу, وإنما أناره, ай гьеб батизабурабго, ай гьелда нур базабурабго, гьеб загьир гьабурабго, ظهور الحق فيه, Аллагьасул гьеб батиялъул тажалли, гьелъулъ загьирлъи бугила, тажаллиятул афгӀал, Аллагьасул пишаялъул загьирлъи бу, كن فيكون абун Аллагьас гьеб батизабиялдалъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. وقال له كن فكان, Аллагьас гьелде абуна мун букӀа абун, цинги гьеб Аллагьас гьеб дуниял батизабуна, وهو قادر على إعدامه, Аллагь жив вуго хӀалкӀолевлъун гьеб батизабунгутӀиялдаги, في الحال, гьаб хӀалалъулъ Аллагьас жиб цинги фана абунани жиб фаналъулеб, والاستقبال, бачӀулелъулъги. فليس ثم إلا مبدع الأكوان, гьеб бакӀалда гьаб кавну жинца гьечӀеб бакӀалдасан батизабурав Халикъ БетӀергьан гурони цоги жо гьечӀила. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, амма дуниял Аллагьас бижараб жиб букӀичӀеб бакӀалдасан зулмат, гӀадам гьечӀолъи абула бецӀлъи абун, Аллагьас гьелда тӀаде жиндир нур биччараб тажалли, ва гьеб буго Тирмизияс хӀадисалда хъвалеб, цинги хӀадисалъул даража сахӀихӀаб абун рикӀкӀунеб: «إن الله خلق الخلق», Аллагьас халкъ бижана, «في ظلمة», бецӀлъиялъулъ, «فألقى عليهم من نوره», Аллагьас гьелда тӀаде жиндир нур биччанила, жиндир тажаллияби, «فمن أصابه», щив чи вугониги жинде гьев Аллагьасул нуралдаса нур щун, «من ذلك النور اهتدى», гьев чи ву тӀувитӀарав чи, «ومن أخطأه», щив чи вугониги жинде гьеб нур щвечӀого, «ضل», къусарав чи ккола. «فلذلك أقول جف القلم على علم الله», аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьелъие гӀоло жинца абулеб бугила, Аллагьасул хӀукму гьелдалъун чӀанин абун, «على علم الله», Аллагьасул хӀукмуялда чӀанила гьеб бакӀалда, ай Аллагьасул хӀукму-къадар хъвай. Нилъеда лъазе ккола, гьаб дуниялалъул рокъоб кинабниги частица жиб букӀи нуралдалъун жиб цӀураб, ай жиб багъа-бачарулеб, нилъеда гьеб бихьичӀониги беразда, микроскопалда гъоркь лъедал гьеб бихьулеб бихьулел гӀадамазда. Гьеб ккола жакъасеб къуялъ научный гӀелмияб жо. Амма нурал абунани, гьеб нур букӀиго батӀаяб, цо нур буго хӀиссияб, инсанасул бералда бихьулеб, гьелъулъ батӀалъи гьечӀо инсанги хӀайванги, гьеб нур бу Аллагьас инсанасул бералъе кьураб. КӀиабилеб нур щибин абунани, кӀиабилеб нур ккола гьеб магӀнавияб нур, инсан гьелда нахъ гӀунтӀулев цинги гӀакълуялдалъун. Ай, гӀакълу ккола гьеб кӀиабилеб магӀнавияб нур Аллагьас инсанасе кьураб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, гьаб хӀиссияб бихьулеб нур, цебе фардав ккани чиясе кунчӀи нахъ чӀвалеб бу. Мисалалъе босани, дида речӀчӀизабулев чирхъида цебе жу биччанани, канлъи диде бачӀуларев киниги, амма магӀнавияб нур, жинда гӀакълу абулеб, инсан нахъ гӀунтӀулеб, гьеб нуралъе нахъ чӀвай букӀуларо. Гьеб нур буго киса-кибего жиб хьвадулеб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб. Цебе заманаялъ букӀичӀеб мисал бу, Wi-Fi абун жо букӀула. Мадугьаласул доба бугеб Wi-Fi-ялъул ай лучаби дихъе рукъуреги рачӀула къедбуртлъунги, гурищха? Къедбуртлъунги рачӀула дихъе гъол. Гьелъ Аллагьас инсанасе кьураб гӀакълу гьеб ккола нур, нур буго гьеб, амма рекӀел басираталдасан инсанасул бихьи бугеб. Амма хӀиссияб нур гьеб ккола бераздалъун жиб бугеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Кинабниги гьеб нур бераздалъун бихьулеб букӀа, гьединанго инсанасул гӀакълуялдалъун бугеб нур букӀа гьеб, гӀакълияб куцалъ инсанасда бихьи. Гьеб кинабго ккола Аллагьасул доб аяталда рехсараб «الله نور السماوات والأرض» абун Сурату Нуралъул 35 абилеб аяталда Аллагь вугила зобалаздаги ракьалдаги вугев нур абун, Аллагьасул гьеб тажаллия, гьеб нуралдасан бугеб, ай, час ккула гьеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, Аллагьас нилъее беразе кьураб бихьи букӀа, Аллагьас нилъее ракӀалъе кьураб бихьи букӀа, магӀнавияб бихьи, гьеб кинабго ккула хӀакъикъаталда Аллагьас тӀасан бугеб тажалли, ай, цинги инсанасе Аллагьас кьураб бихьи. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Мисалалъе босани, цо бакъ баккидал бацӀцӀадаб лъелъ гьеб бакъул асар загьирлъараб заманалъ, инсанасда ккола хӀакъикъаталда гьеб лъедасанин гьеб кӀанцӀулеб бугеб кунчӀиги гвангъигийин абун. Амма гьеб букӀула отражение, доб бакъалъул отражение лъелъ загьирлъараб, гьелъ жакъа нилъеда тӀад загьирлъулеб бихьи бераздалъун бугеб букӀа, гьединанго гӀакълуялдалъун бугеб букӀа, гьеб кинабго нилъеда лъазе ккола, гьеб букӀи Аллагьасдасан нилъеде бачӀулеб бихьи. Гьелъ буго Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасанги, щив чи вугониги Аллагьас жиндие бихьи кьечӀого, ай, гьесие бихьи букӀуларин абун. «ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور». Щив чи вугониги Аллагьас жиндие бихьи кьечӀого, гьев чиясе бихьи букӀуларин абун. Берал ругониги гъосда бихьуларо, гӀундул ругониги гъосда рагӀуларо, гьединанго бетӀер бугониги гъосул бетӀер гьелде хӀалтӀуларо, ракӀ бугониги гьесда бичӀчӀуларо, гьелъ хӀакъикъаталда бичӀчӀиги бихьиги инсанасе щвезе кканани, жив вукӀине ккола Аллагьасдехун жинца бухьен гьабулевлъун, гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Ва нилъеда лъазе ккола гьаб загьирияб бералъул нур бихьулеб, жиб букӀи бералда жаниб бугеб нурги къватӀиб бугеб нурги кӀиябго данделъиялдалъун данде ккараб куцалъ жинца бихьизабулевлъун. КъватӀиб бугеб кунчӀи цӀикӀкӀанани, жаниб бугеб беразда жо бихьуларо, гьелъ нилъеца абула, дов данде вачӀулелъул машинаялъул кунчӀиялъила галогеназ жинда канлъи бихьизе течӀин абун, гурищха? КӀиялъулго букӀизе ккола къватӀибги жанибги бугеб данде кке. Мисалалъе босани, эбелалъул угьриб лъимер бугеб заманаялъ доб лъимада бер букӀула, букӀулеб хӀакъикъияб бер. Амма доб лъимер жиб букӀуларо къватӀиб бугеб кунчӀи жиндие щвараблъун. Цуяб рахъ букӀула долъул цуяб фаза, цуяб фаза букӀуларо, гурищха? Гьелъ къватӀиб бачӀидал, доб жаниб бугеб нуралде данделъидал къватӀиб бугеб кунчӀиги, гьеб мехалъ байбихьула долда щиб абизе, жинда канлъи бихьизе. Гьединанго букӀула, чи хвараб заманаялъ хварав чиясул щиб букӀулеб, берал рукӀула досул чанги балагьун рукӀулел берал, амма жаниса бихьи Аллагьас нахъе бусараб букӀиналъ бихьуларо, гурищха? Гьебги нилъеда лъазе ккола нилъ ругеб темаялдасан. Цинги гӀакълу Аллагьас инсанасе кьураб гъоб нур ккола, амма гъобги кӀиго куцалъ бу. Цо буго гӀакълу къукъаб, цо буго, ай, гӀакълияб нур, цо буго гӀакълияб нур халатаб, дальновидный, гьелъ къукъаб гӀакълу гьеб ккола дуниялалъул материалда жиб къукълъун чӀараб. Гьелъие ал-Имаму Раббанияс мисал бачулеб бу, гӀакълул магӀаш абун, магӀишаталъе бугеб гӀакълу, чан вукӀулев чи дуниялалъе бетӀер хӀалтӀулев, амма тӀукӀа жо букӀинеселъе жиндир щибго яшавги пайдаги гьечӀев. Гьелъ гъоб гӀакълуги чияс гьабизе ккола гӀакълул магӀашалда цадахъ гӀакълул магӀад, ай ахираталъул гӀакълуги. Гьеб буго ал-Имаму Раббанияс жиб рехсулеб бугеб, Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадил бичӀчӀулеб куцалъ буго, къуддиса сирругьу, гӀакълу кӀиго бугила, цо бетӀералда букӀулеб гӀакълу, ай дуниялалде жиб ургъулеб гӀакълуха, цо рекӀелъ букӀулеб ахираталде ургъулеб гӀакълу. Цо гӀакълу ккола ближний светалда бугеб, цо гӀакълу ккола дальний светалда бугеб. Ближний светалда бугеб гӀакълуялъ чи гӀемер халав вачуларо, чанги авария ккеялъе сабаблъун ккола жив, ще, къасе улаго чан вукӀулев чи, машинги бачун улаго ближний светалда, цеве арасухъа гӀодов буртараб харил тукидаги речӀчӀун авария ккараб, гьелъ хасго ахир заманаялъ нилъее рес гьечӀо гӀемерал нухахъ тукалги ратулел, гӀемерал нухахъ цоги-цоги батӀа-батӀиял хӀайваналги ратулеб заманаялъ нилъее дальновидностьги букӀичӀого, гьеб инсанасе щула, хӀакъикъаталда жинца гӀемер Аллагьги рехсун, жиндир гӀакълияб рахъ, ай магӀнавияб рахъ жинца къуват гьабидал. Гьедин гьечӀунани биххулеб балеб, биххулеб балеб, биххулеб балеб букӀизе буго общество, жакъа нилъеда гьеб биххулеб киниг. ثم цинги إن من الناس гӀадамасан вуго من حجبه الكون, кавнуе жив нахъчӀварав чи, أي المكونات, гӀадамасан вугила чи гьаб махлукъаталъ жив нахъчӀварав, عن المكون تعالى, гьаб дуниял жинца бижарав Халикъасдасан, ай махлукъаталъ жинда Халикъ вихьизе течӀелги гӀадамал ругила, материалистазда релълъун, жал цинги доб асараз нахъчӀварал муассир, жинца асар гьабулесдасан, Халикъ БетӀергьанасдасан, فلم يشهده سبحانه, жодода Халикъ БетӀергьан вихьичӀев, гьел чанги жал лъугьулел Аллагьасде инкар кквезе. أي لم يشاهد, жододаги бихьичӀеб تأثيره فيه, гьелъулъ гьев Халикъ БетӀергьанас, мукаввинас гьабураб асар. ХӀакъикъаталдаги, цинги материалистаз бусараб, цинги жодое кьучӀалъе бусараб ккола дарвинизм, гьединанго материя первичная абурал теорияби гӀадамал жодоца махсараде ккурал. Нилъеда лъазе ккола букьараб жоялъе аслу букӀине кколеблъи, 0,0000 абунани нолазул асар букӀуларелъи, цебе цуйилаб гьечӀого, цифра гьечӀого, рес гьечӀеблъи гьаб махлукъаталъе жинца къуват кьулев Халикъ вукӀичӀого, дол нолазда цебе цифра букӀизе кколеб киниги. Германиялъул учёный вукӀарав вуго Гегель абун, дос абулеб букӀаралдасан ккола гьаб материя жиб хӀалтӀулеб бугила спиралообразном видалда, амма кинаб букӀаниги цо къуват бугила гьеб авалалда батизабураб абун, гьеб дос абулеб букӀан. Амма марксизмаялъ досул рагӀи кӀалагъоркьеги чӀвазабун абуна жибго хӀалтӀулеб бугин абун. Жибго жо хӀалтӀуларо, рес гьечӀо доб жо хӀалтӀизе кканани, авалалда доб хӀалтӀизабурав чи вукӀичӀого. Гьелъ хъвала тӀухьдузда гъуд гӀучӀ батуларо, санигӀ гьечӀого гьабурав чи гьечӀого, санигӀ батун лъала дида дир Халикъ, дида дир БетӀергьан абун. وهو الذي قد أعوزه, гьев чи вугила, гьаб дуниялалъ, кавнуялъ жив бецавурав, Аллагь вихьиялдасан жив нахъчӀварав, жиндиде Халикъ БетӀергьанасул нур, тажалли щвечӀев, أي فاته وجود الأنوار, гьев чи ву жиндиде асарал дол анварал щвей жиндасан ручӀун ккарав чи. Доб нилъеца цебехун хӀадисалда абухъе, Аллагьас: «فألقى عليه من نوره، فمن أصابه من ذلك النور», щив чи вугониги жиндиде гьеб нуралдасан щун, اهتدى, тӀувитӀарав ккула гьев чи, ومن أخطأه ضل, гьеб щвечӀев чи къусарав ккула абун. فصار محتاجا لها لفقدها عنده, жив лъугьулила гьев чи хӀажатавлъун гьеб нуралде, жинда аскӀуб гьеб гьечӀулъиялъ. وحجبت أي غابت عنه شموس المعارف, ай Аллагь лъаялъул кунчӀаби, бакъал гьесдаса рикӀкӀадав чиги вугилев, أي المعارف التي, Аллагь лъаял, التي, гьединал гьелги, كالشموس في إظهار الأشياء, доб бакъуца жу загьир гьабулеб киниги загьиралда, магӀнавияб куцалъ инсанасе жиб загьир гьабулеб, والكشف عن حقائقها، هي كالشموس في إظهار الأشياء والكشف عن حقائقها, гьединанго гьелъул хӀакъикъат загьир гьабиялдасанги жиб ккулеб бакъ гӀадинасеб жо бугила гьел магӀарифал инсанасе, гьел магӀарифал лъаял, Аллагьасул рахъалдасан бугеб тажаллияби, Аллагьасул магӀнавиял нурал, фуюдатал инсанасде щвечӀеб заманиялъ инсанги лъугьулила жинда хӀакъикъат жуялъул бихьуларевлъун. Гьелъ нилъеда бихьула ГЭС-ал рала цо-цо гӀадамаз. Нилъеда бихьула космосалде ракетаби ритӀула цо-цо гӀадамаз. Нилъеда бихьула чӀехӀе-чӀехӀиял гамул рала чанги гӀадамаз. ЧӀехӀе-чӀехӀиял технологияби ругел заводал рала, амма гьел гӀадамазда лъаларо жал кин рижарал абун. Жодода лъаларо жал цинги рижарав Халикъ БетӀергьан, гьев Халикъ БетӀергьанасе ругел сифатал, гьеб рахъалъ жал гӀицӀаллъун рукӀ. ХӀакъикъаталде гьеб бу инсанасда гурхӀизе ккараб заман. Гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс: «الفقر في الدين», диналъулъ бугеб мискинлъи, «أشد», кутакаб бугила, «من الفقر في الدنيا», дуниялалъулъ бугеб мискинлъиялдасагин абун. Ва нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб гӀакълу инсанасул мозгалдасан бахъулареблъи. Гьеб мозг букӀи жиндилъ, ай гӀакълуялъул частицаби ругеб жо, амма хӀакъикъаталда гӀакълуялъул нур кунчӀи харижияб къватӀисан жиб бачӀулеб жо жиб букӀи. Цинги дуниялалъул гӀадамаз гӀакълу рикӀкӀанани мозг, гъоз абула щибилан бетӀер кӀудев чиясул гӀакълуги кӀудияб букӀулин абун. Гьеб ккола релъизе бачӀулеб жо. ГьитӀинаб флешка букӀула чанги гигабайтал жанире улебгиха, кӀудияб доб букӀине кколаро. БетӀер кӀудулъиялдалъун гӀакълу букӀараб анани, Аллагьасукьа хӀинкъиги гьечӀого, нилъеда ралъдал чухьуниб бугеб хӀутазда гӀемераб кӀудияб мозг бугеб гӀакълу кутакаб батизе букӀана гьитӀинаб найидасаги. Найил гӀакълу цо чанго миллионуха цӀикӀкӀараб гьечӀи, нуеца халабе гьагъаб найил тартибги, гьагъаб найил низамги, гьагъаб найил гӀадлуги жакъасеб къуялъ инсанахъ гӀунтӀуларев гурищха? Амма бетӀер гъолъул кӀудияб бугеби? Чанги кӀудияб размер бугев чи вукӀула, амма гвангвараб бугев гьудурараб жаниб жо щибго гьечӀ. Гъоб гӀакълу ккола Аллагьасул рахъалдасан бугеб нур буго гьеб, гьеб нуралъе къварагӀула Аллагь лъалеб куц жинца хӀалтӀизаби, бетӀер кӀудулъиялдалъун гьеб букӀараванани, мегеж кӀудулъиялдалъунги гьеб букӀараванани, Карл Маркс ЭнгельсилгӀан гӀакълу кӀудияв чи дуниялалъул рукъу вукӀинароан, гъоз гьеб материя первичнаян абизе букӀичӀо букӀанила. БукӀичӀеблъидалха, гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. فإضافة الشموس إلى المعارف, شموس المعارف абун, من إضافة المشبه به, доб бакъизаб гьаби бугила للمشبه, дол магӀарифаздехъ, ай лъаязде. كإضافة السحب, дол сухӀубал накӀкӀал жал гӀунтӀизарурал киниг гьаб грамматикаялъул жо бу, إلى الآثار, асаразде хӀикамалда хъвавухъе, وحجبت عنه شموس المعارف بسحب الآثار абун гьанив рехсулев вугев. Асаразул, ай цинги парчабаздалъунха, накӀкӀаздалъун абун. أي أن الآثار, жамгӀу асар бугила, асаралъул жамгӀ, множественный род кколила, цинги-ха асар абулеб жо, بمعنى المكونات-алила, гьаб кавну, الشبيهة, жиб жинца релълъенлъи абулеб, بالسحب, накӀкӀазда, гьаб кавнуги жиб чӀулеб инсанасда цебе фардавлъун, Халикъ БетӀергьанасдасан жинде рачӀулел магӀарифал нахъчӀваялъе, лъаял нахъчӀваялъе, жив гъов цинги гьаб дуниялалъул кавнуялъ гуккараб заманаялъ, жив гъафул гьавураб заманаялъ, بضمتين, жамгӀу сахӀаб, сухӀуб абун гьеб кколила, цинги-ха множественный род накӀкӀазул. قد منعت عنه المعارف, гьел парчабазила, ай гьеб дуниялалъ инсанасдасан нахъчӀванила Аллагь лъаялъул магӀарифал, الشبيهة بالشموس, жалги гьел магӀарифал, жалги жинца релълъенлъи абулеб бугеб бакъазда, الكاشفة, жинца жо загьир гьабулеб. Загьирияб куцалъ бакъалъ жо загьир гьабулеб киниги бакъ баккидал, магӀнавияб куцалъ магӀнавияб нур Аллагьасдасан бачӀулеб нахъчӀваялъе сабаблъун кколила щиб жо? Гьеб кколила инсан кавнуялъ гукки. Гьелъ абуна: الكاشفة عن الحقائق الموصلة إلى حضرة القدوس, Аллагьгун инсан даимлъиялде, Аллагьгун хӀадраталда жив вукӀиналъе, ай, цинги-ха магӀнавияб куцалъ даимго Аллагь рекӀедаса унгутӀиялде жив вачулеб жо кколила гьел магӀарифал лъаял, гьел магӀарифал лъаял дудасан къутӀулеб жо кколила аль-кавну, гьаб кавнуялъ мун гукки, мун гъолдехун вусси. Гьелъ нуеца хал гьабе, матӀучияс бакъалде буссизабичӀого къадалде буссизабунани, доб матӀуялъ инсанасе отражение кьелищ? Кьезе рес гьечӀеблъидалха. Гьелъ нилъеца гъоб нилъха материалде руссидал, гьединго дуниялалъул шагьаватазде, лаззатазде цинги руссидал, нилъер матӀуялда тӀад дов Аллагь лъаялъул магӀарифал загьирлъулар. Загьирлъизе кканани, нилъеда абула, магӀнавияб иш бичӀчӀараб агьлуялъ нужеца нужел рекӀел цинги-ха таважжугь бусси нуеца гьабейила Аллагьасдехун, гурищха, магӀнавияб куцалъ Аллагьасдехун. Гьелъ буго гъоб хӀузур цӀунизе захӀматабги букӀулеб, щай, бигьаяб жо гьечӀолъиялъ. ومن الناس من لم يحجبه الكون. ГӀадамасан вугила гӀадамал, кавнуялъ жив нахъчӀвачӀев, عن المكون سبحانه وتعالى, Аллагьасдаса нахъчӀвачӀелги гӀадамал. بل شهده فيه بتأثيره, ай жодода дов Аллагьасул гӀазамат, кӀудулъи гъоб кавнуялъулъ бихьараб, بتأثيره, Аллагьасул асар гьабиялдалъ. Мисалалъе босани, цо берцинаб розаялдаса махӀ сунтӀулеб буго гъос. Машаллагьин абула гъос. Гъосда гъоб розадул багӀарлъиги, тӀегьги, берцинлъиялъги гъов гуккуларо. Гъос абула, Аллагьасул хӀалкӀвелъи бихьуларищила гьаб зазил гъветӀалда тӀад берцинаб махӀ бугеб тӀегь балеб абун. Гурищха? Аллагьасул гӀазамат гъосда гъуба бихьула. وعنده, цинги-ха, гьединангоха, بل شهده فيه بتأثيره، وعنده, гьеб кавнуялда аскӀовги гъосда Халикъ БетӀергьанха вихьула, بحفظه وتدبيره, жинца гьеб цӀуниялдалъун, гьелъие тадбир гьабиялдалъун. ХӀайюн къайюм абиялъул магӀна щиб кколеб? Аллагь вугила хӀайюн, чӀагояв, къайюмун, жинца гьаб кавну чӀезабурав, лахӀзаталъ Аллагьас жиндир балагьи танани гьелдехун жиб гьалаклъулеб, гурищха? Гьеб мехалъ нилъеда кавну бихьула, чиясухъ балагьидал бихьула нилъеда, ле, гъов чиясда жаниб бугебщинаб цинги бидурихьалъухъ бале, ле, гъов чияс кванщинаб квен улеб бакӀалъухъ бале, легъо кванил ахиралда лъугьулеб батӀа-батӀиял калориябих нахъеги русун къваралечӀи нахъе рехиялъухъ, ле, инсан гъо ккулев вуго хӀакъикъаталда тӀубараб завод, гурищха? ТӀубараб завод ккулев вуго, гъосда Халикъ БетӀергьан гъуве жаниве лъугьи абураб магӀна кколаро гьаниб, гьаниса магӀна ккола Халикъ БетӀергьан гъосда Аллагьасул гъосие бугеб цӀуниги, Аллагьас гъосие гьабун бугеб тадбирги низамги бихьиялъ, гъов Аллагьасда цеве жив гӀажизавлъун хачӀула. Гурищ? Гъос абула цинги: «Я Раб, я БетӀергьан Аллагь, мун вугила дуниял, цинги зубал-ракьал тадбир гьарулев Халикъ БетӀергьан, дуца, БетӀалла, дун дирго напсалде тӀамун туге». Гурищха? Гьеб букӀана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дугӀаялда абулевги: «وهؤلاء الذين يشهدون الأثر», гьал ругила жодода асар бихьулеб, «والمؤثر», асар гьабулевги магӀан цадахъ. Гьаб тайпа бу гӀадамазул. Гьаб буго жодода дуниялги бихьулеб, дуниялалъе асар гьабулев Халикъ БетӀергьанасул гӀазаматги гъолъулъ бихьулеб. Гурищха? Аллагьасул тартиб-низам бихьулеб. Гьелъ абуна нилъер гьаниб жаниб. Цинги: «فمن رأى الكون ولم يشهد فيه أو عنده أو قبله أو بعده», абун. Цинги гьев чи вугила нахъ чӀварав чи, амма гъов чиясда гъолда аскӀовги Халикъ БетӀергьан ГӀазза ва Жалла, цингиха Аллагьасул, цингиха хӀалкӀвелъи, къудрат бихьулеб бугони, гъолда жанибги Аллагьасул цӀуниги тадбирги бихьулеб бугони, чанечӀеб инсанасул организмалда мёртвая точка абухъе, гьелъ гьаб кӀиабилеб тайпа ругил гӀадамал, асарги бихьулеб, жодода кавнуги бихьулеб, والمؤثر, Аллагьасул гӀазамат кӀудулъиги бихьулеб, ай тажаллиятул афгӀалги бихьулеб гъолъулъ. ومنهم, гьездасан вуго, من شهده قبله, жодода гьеб дуниял батизегӀан цебего Халикъ БетӀергьан лъаравги, магӀарифал рачӀаралги. وهم الذين يستدلون بالمؤثر على الأثر, гьел ругила жодоца Аллагьасдалъун асаралде тӀуритӀел гьабурал, ай тӀаса гъуркьех Аллагь лъаялдасан жал рачӀарал ругила гьел тайпа. Нилъ гӀадин загӀипал гӀадамал гъуд гӀучӀ батуларо, сани гьечӀого абун гъуд гӀучӀалдалъун Аллагь лъарав гурила. Гьел ругила Аллагьас жодое жиндир фазлу цӀубалдалъун камиллъи кьурал гӀадамал, يؤتي الله من يشاء, Аллагьасе букьарасе кьулев киниги, гьел ругила Аллагьасдалъун махлукъат жодода лъарал. ومنهم من شهده بعده, гьездасан ругила гӀадамал жодода гьеб Аллагьас гьеб кавну бижун хадуб, жодода Халикъ БетӀергьанасул гӀазамат кӀудулъи бихьарал. وهم الذين يستدلون بالأثر على المؤثر, нилъеца бицухъе тайпа бугила асараздалъун муассир лъарав, ай гьаб дуниял батиялдалъун ва гьаб дуниял батарав чи вукӀине ккола абун Халикъ БетӀергьанасде тӀуритӀел абулеб. ГӀарабаз абухъе: «البعرة يدل على البعير», авлахъ къутӀун улев чиясда варанидал рак батидал авлахъалда досда лъалила дубасан варанив мукӀи, гурищха? Варанив мукӀи. Гьелъ нилъедаги лъала гьаб кавну батиялдалъун, инсан живго ватиялдалъун, гьадинаб хӀикмалъиялда, гӀажаиблъиялда жо гӀуцӀизе рес гьечӀеблъи, гьаб гӀуцӀарав Халикъ БетӀергьан вукӀун гуруго, цинги чӀагояв, гӀелму бугев, лъай бугев Аллагьасе ругел сифатал халабун. وهذه الظروف المذكورة في كلام المصنف, гьал церехун рехсарал гьал цебе, нахъ, бакьулъ абурал, мусаннифасул Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул каламалда жанир ругел, ليست زمانية ولا مكانية, гьаб гьечӀила жакъа ГӀалида цеве, ГӀумарида цеве, цинги Сурхайда хаду, АхӀмайда хаду, тӀад гъуркь абун махлукъаталъе ругел жал гьечӀила. Ай кавнуялда цеве, кавнуялда хаду абидал магӀна кколарила, жакъа нилъеда бичӀчӀулеб цебе нахъ абураб магӀна, гьеб магӀна гьечӀила гьаниса мурад. فإن الظروف من جملة الأكوان, гъо зарф абулеб жо гӀарабаз цебе нахъ абулеб жо гьеб бугила кавну махлукъаталдасан жо, بل هي اصطلاحات, гьел ругила истилахӀатал лъурал къанунал правилаби, ليس المراد منها ظاهرها عند ذوي العرفان, Аллагь лъаялъул гӀадамазда аскӀоб гьеб мурад кколарила гьелдасан цебе нахъе абураб, ай Аллагь цеве вихьи, хадув вихьи абураб магӀна, бакӀ магӀна кьоларила гьелъ, заман магӀна кьоларила гьелъ, Аллагьасе бакӀги заманги гьечӀеблъидалха, гурищ бугеб? Аллагьасе заманги бакӀги гьечӀо. Цинги, وإنما تدرك بالذوق, гьагъаб цебе, нахъ, гьаб, доб абулеб жо, لا بالتعبير, бицун лъалеб жо гурила буг. Гьеб бугила завкъалда лъалеб жо, завкъалдахъ. Гьелъ кагӀан гӀемерал тӀухьдул цӀаланиги, чанги жо буго завкъалда кьечӀони чиясда лъалареб. Миллион гӀакъидаялъул тӀехь цӀаланиги чияс, завкъалда Аллагьас гъов чиясе бихьи кьечӀони магӀнавиябха, гьаниб абухъе, عند الكون، في الكون абухъе гурищха? МагӀнавияб куцалъ гьеб кьечӀони, гьев инсан хӀакъикъаталда Аллагь лъалевлъун жив вукӀуларо. Гьев вукӀула кинав инсан? Гьев вукӀула инсан дова рикӀкӀадасан цо чиясул рагӀад бихьарама, аватила, даватила, гъоватила абун истидлалияб гӀелму бугев чи, амма бихьиялъул гӀелму гъосие гьечӀеб. Амма дов чи рикӀкӀадасаги вачӀун дида аскӀов эхетидал, дов АхӀмад вугунани дун щаклъуларо, дов АхӀмад вукӀиялда дица ГӀали, ГӀумар абуларо, амма рикӀкӀадегӀанго вукӀадго, досул рагӀад халабун, досул булхалъи къокълъи халабун, дун хатӀалъизе бегьула цин ГӀали абун, цин АхӀмад абун, цин МухӀаммад абун бегьиларищха? Гьел хӀакъикъаталда бихьи кьурал гӀадамал хатӀалъуларо, жодор гӀелму букӀиналъ Аллагьас жодое загьирги батӀинги битӀун кьураб бихьиялда бугеб. Амма истидлалияб, цохӀо далил бачиялдалъун бугеб, гӀакълияб куцалъ бугеб бакӀалда чанги чи хатӀалъизе бегьула, гьелъ рес гьечӀо инсанасе гӀакълуялда цадахъ завкъги букӀичӀого. ГӀакълуялдалъун чиясе камилаб Аллагь лъай щоларо, гъосие щулеб жо букӀула гӀакълуялдалъун бугеб лъай жиб тӀубараб гуребха, жиб тӀубараб гуреб. Гьеб тӀубараб цинги щвезе кканани, чи вукӀине ккола кин жинца завкъалдалъунги жинца гьеб лъазабуро. Мисалалъе босани, цо чияс Китабу никахӀ цӀалун лъазабулев. Китабу никахӀ цӀалун лъазабиялда цадахъ цогӀаги гӀадан гъос ячанани, гъоб никахӀ гъосда цӀикӀкӀун бичӀчӀараб букӀинарищ? Мисал хайца бачулев вугевха. Гьелъ гӀакъидаялъул тӀухьдулги цӀалун Аллагь лъай тӀалаб гьабулев чи вуго, Китабу никахӀги цӀалун жиндие чорхол шагьват къварагӀарав чи. Китабу никахӀги цӀалун шагьват щолареб киниги, гӀакъидаялъул тӀухьдулги цӀалун чиясе тӀубараб Аллагь лъаялъул завкъги щоларо. Рес гьечӀо гъосие жинца гъоб тӀалаб гьабулеб нухалдасан вачӀун жинца гъоб тӀалаб гьабичӀого. Гьелъ абулеб гьаниб: «وإنما تدرك», гьелда нахъ гӀунтӀулего гьал рицарал жалазда бизавкъалдалъунила, ла битагӀбиралдалъун гуро бугеб, кӀалалъ бицун гьелда нахъ чи гӀунтӀуларила. Гьаб ккола завкъиял жал, чияс Аллагь рехсун жиб хӀасул гьабизе кколеб. «فقف عند حدك», мун дур хӀад гӀурхъиялда чӀайла, «وتمسك بقوله تعالى», дуца Аллагьасул рагӀиги ккве, «ليس كمثله شيء», Аллагьасда релълъараб жо щибго гьечӀо абураб, «وهو السميع البصير», Аллагь вугила бихьулев, жинда рагӀулев, бихьулев абун. Гьеб жо гӀулила дуе, дуе гъоб завкъ дуе щвезегӀан гурищха? Завкъ щварамахалъ, инсан Аллагь рехсун фаналъулъе лъугьарамахалъ, гьеб махалъ доб матӀуялда тӀад бакъ загьирлъулеб киниги, рекӀел матӀуялда тӀад Аллагьасул, цинги-ха, сифатал загьирлъараб замане тажаллияби, тажаллиятул афгӀал букӀа, тажаллиятул сифат букӀа, гьеце цогидаб букӀа, гьеб мехалъ инсан лъугьула батӀаяб рахъалде. Гурищха? Гьелъие рес гьечӀо гъос рекӀел матӀу бацӀцӀад гьабичӀого, гьеб рекӀел матӀуги бацӀцӀалъуларо гӀицӀал фикъгьиял тӀухьдул чияс цӀалун. Щай гӀемерисел фикъгьиял тӀухьдул рубул гӀибадаталдаса тӀадехун жиб букӀин халабун гьебго кавнуялда, гьебго материалда хурхараб, бича-хиси букӀа, аманаталъе кье букӀа, диятал рукӀизе те, гьеце цогидаб те кинабго жух. Гьелъ инсанасе гъов хӀасуллъизе кканани, рес гьечӀо жив вукӀичӀого жинца рекӀел матӀу радал къасе чӀечӀого жинца гьеб бацӀцӀад гьабулевлъун. Гьелъ гьаб бакӀалда буго фукъагьазулги загьириял гӀалимзабазулги завкъалъул агьлуялъулги бичӀчӀунгутӀи. Гьелъ нилъеца абула, загьирияб гӀелмуги букӀине ккола, завкъги букӀине ккола, китабу никахӀги цӀализе ккола гъос щуяв килищ киниги, гьелда гӀунчӀечӀого чӀужуги ячизе ккола, гьелда абула теорияги практикайилги абун. БичӀчӀулев гури? Цуяб букӀунги гьелъ гӀей гьабуларо, кӀиябго букӀине ккола, гьелъ разногласия ккола, ще, я теория букӀун практика гьечӀого, я практика букӀун теория гьечӀого, бичӀчӀулев гури? Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги теорияги букӀине, гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги практикаги букӀине. Цинги практика бачӀизабулейилан абун гӀемерги рачуге, нормальный чиясе нормальный цо гӀаданги гӀола, цо русулъе вачӀун вуго цуяв, жиндиин цо нормальный гӀадан гьечӀищин нужер русулъин. Ас абун буго, нормальный гӀаданалъе нормальный бихьинчи анивги вугин абун. Нилъеца нилъеда саниб тулев ву, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.